Kardom don marli atum. Lasi non malom ilitum langdamlo bongte social media, Facebook jongsi kangpulo pulo tangte ilitum pilo theklong pulo tangte. Mane hedi hadak ke thekte non malom ke ron thama hadaksi ekdom ateng a rocket launcher kadokave kachepon labi pon bak do. Athe pi pon ma pulo tangte non malom ke mane mana pen lam chepholo, pinilo pulo tangte ron thama kachedan ina lo bongte social media along. Hadaksi FIR ta chepilapji, hadaksi ron thama ta chethurlapji, thekte hadaksi athai arong rang acho noktak lapen ke missile an sitame kacheponji, tank sitame hadaksi kacheponji pon bak do monit atum hedi. Lasi labangso alam abang ke, labang lapuson kecheng abang ke kopilo ma pulo tangte ilitum langdamlo bongte politician atum pensi nangkecheng, kechengsi lo lake. Lasi ilitum haladak penang an la YouTube pini ne en-unde, ot-unde atum abang ke kopilo ma pulo tangte hala Facebook alongsi penang an aron thama abang hadaksi chedandetji lapen pajutdetji. Setame ako hala ihin pen langdamlo bongte YouTube along abang ke hadak abang ke politician atumsi pachehodetlo. Pi apotlo ma bongte politician atum an ke dak pensi ron thama chedanpo, lam chepangjarji, lam voi kachepiji. Pudamelo bongte mane mana han police leng bode sitame dak YouTube penlo kachiri. Mane mana aphan lam voi pidunji sitame YouTube penlo. Lasi ha politician atum an abang ke la YouTube pensi hadaksi pacheholulo YouTube alongsi. Lapen ihin pen langdamlo bongte la kaprek kaprek atum YouTube kadokave account ave atum an abang ke Facebook along. Facebook alongsi hadak pensi angton lam do-an sitame lam thama do-an chedanpo, lam do-an chepangjarpo, chepangjar dolo pulo tangte FIR alam hadak nanglepo, FIR chepiji alam hangjopo. Lasi neli ahin pen pudamji pu abang ke first suggestion lo. Isi pen abang ke ilitum Arleng atum ta hedi Facebook en theklo pu ma YouTube along abang ke anse sede. Athe dak ke chapri sapri pu ahormu abang ke dak abang ke ansuli o-edet po hedi. Sitame haladak Facebook along abang ke kibi kithio osomar ningkan 13, 14, 15 pen chenglok. Haladaksi arta kedo hu an sitame hadaksi plengsetlo. Lasi neli ahin pen pudamji pu abang ke ilitum Arleng atum hedi. Penang an ason abang ke kaningje charli neng ma pu. Athe YouTube along ason kalidet, Facebook along abang ke haladak kibi kithi arta kedo kave atum sitame hadak dopet. Apotsi ilitum penang an ason abang ke arta kedo atum aphan sitame aman pinangji, langpon nangji. Lapen penang an ason abang ke hala kibi kithi atum aphan sitame ilitum mathapon nangji. Ilitum jongsi lapuson image paklangponlo pulo tangte osomar atum sitame lapuson nai charlidunpo lapen non sitame itum thekpon nangji. YouTube pen along itum kangton abang an theklong parpe do, mentune mentune sitame Facebook along ke arnivang si along tin si itum kangton thekpon nangji. Kangton le langle pute lang thai ave ilitum. Itum Arleng ahin atum abang labangso manners abang charli nang helang. Kaike sitame along tin comment along sitame kangton kangthi pen chenglok. Tok heno video kak heno pulo. Sitame mesen along an sitame kangtonlok. Penang an along neli thekpon longlong la. Ilitum Arleng atum sitame hini do di ho. Ilitum ladak Karbi Anglong do Karbi pen akaprek ilitum ipupu thulua, plain Karbi pupu hedi. Halatum sitame methang alam pen video chesemarlo bongte penang atum ke kipudun tot. Lapen kan lam juno pen kaningjedun atum an sitame do. Lam kanglit, lam keter, lam ke-er pen. Jo lapuson. Lasi ilitum Arleng atum abang hedi manners pu ahormu abang charli nang. Lapuson dong ilitum asomar. Mate bihek thek ahomar atum aphan ta kethanpo ma ilitum. Lasi lapuson kalili kalanglang a-comments pen ajoksi penang an atum abang ke charjun-epo, lam kachepangjar sitame do, video live vangpo, lapen ke FIR kachepi rongrang kadokave, moha chepidet aporlo pulo tangte anke, ilitum Karbi hian, FIR kachepi mesen alam ma pu alam sitame mo lasi kanglerok titi. Ahoklo heno tema, neli kipudamji pu abang ke, ison pen abang ke, lake non hala lam kanglit kaningje atum aphanlo. Ako puthot hala social media influencer atum aphan sitame kipu kangtum abang ke lahenlo. Lasi influencer pulo tangte ilitum aphrangsi hala public platform along haladak damde aphrang ilitum methang aphan charju-et nang helang. Je neli ready lo ma, neli chesiknei lo ma. Nangli jongsi chesiknei lo pulo tangte nangli damnon, kopi a-video ma ke-upload je upload non, thang alam ave. Sitame nangli jongsi kachesik ave pulo tangte nangli rat athengno abang ke paklangkledet sitame chok. Pi apot ma pulo tangte itum hadak ke public aphansi bipikoklo, rat aphansi bipikoklo pusi rat atum kelangpo. Monit ke anuttin si aning kaprek, kemesen atum sitame do, kaheno dak atum sitame do, lapen ke 50% kemelo pulo tangte 50% akheno atum sitame do, lapen non malom ke 50% an sitame ave, 90% akheno monit si ke-ongji, negative minded atum si. Lasi hadak ke bad comments ke nanglevekpo lake. Si bad comments nanglevekpo pusi ilitum halabangso comments theklong pen nangli jongsi chesiknei ne lang pulo tangte ketheklong pen masi nangli nangning sukangji. Lapen nangli ekdom phuk laklak, dit laklak det memeji. Lapen ke nangli kopima kethek an abidi pen nangli keklemji aphansi nangli ning matha rongji. Lahenlo, athe pi apot ma pulote ilitum kadokave comment section pon ajat pon public aphansi bipikoklo. Mane abang ke aning nang samdop abang ta dopo. Mane abang ke thepek ong. Mane abang turkek lit ong. Mane abang ke phu ha phu er hang bo pu. Mane abang ke sokrana thekvet bo. Oi, aso tarong po pak nangkipu atum sitame dopo dak ke. Lapen mane atum abang ke o thekpiklo nangli lapuson. Nangtelen kachepaklang apot choro parpiklo, ansose paprang on pu atum sitame dopo. Ha mane abang ke pok ojo pok lorjor bo pu atum sitame dopo hadak ke. Lasi mane abang ke akali le ili ekdom menu plengli malam sitame nangpu abang sitame dopo. Lapusi ilitum lahai kacharju mate ilitum lahai jongsi ke-face ji aphan itum chesik nai ne pulo tangte ilitum social media influencer abang ke manmedet nangji. Lahenlo, athe monit aphan anuttin aphan itum aning pangsampet un-e. Lalo alam abang ke. Lasi neli kadokave aphan sitame kachiningri mate isi kapachini mek abang ke lahenlo. Ilitum jongsi influencer kemanji ning hang pulo tangte lahai abang chesik nai nangji. Neli sitame ke ko-ansi kephophe nanghelang muthe neli thakdundedetpo aphan cholo. Neli ke Facebook along kali anta. Facebook along ke neli chini, athe dak kebi kethe osomar atum sitame do lapen ke arta kave arta kedo atum sitame do. Mane abang nangpu-it ta doji. Mane abang nangtonser ta doji, arta ave atum ke ha kalili kalanglang nangpu atum sitame doji. Neli sitame lahai langdunbom thekdunlong. Pusi neli Facebook along ke ave. Sitame neli YouTube along do. YouTube along ke neli kaike sitame video release lo lapen ke neli dak bang aphan kangton kangthi a-video le ka-release kalilo. La-an sitame neliphan sitame nangkele atum do. Penang ake-ong ke kali de, isi hini lapuson nanglejai titi do. Pulo tangte nanglitum matha thadon atum. Hala bangso comment theklok te neli sitame thakdun meme titi. Sitame neli athe chini, je lake public aphansi bipikok. Apotsi neli sitame reply dunde, lapen ke pu ta pudunde. Ako pudun-eji pulo tangte lake alam masi jodun-elo. Athe pini bang pho nangpu ta thek penap bang bang kep bang batpo. Penap bang kep ta thek, neli laso alam ka-reply dun pen, penapdik isi ke bang pharo nanglepo. Lahenlo. Lasi ilitum lahai abang ke kaike sitame chesik koi ning, lapen itum aphan dak option nangpipon do. Ilitum lahai bad comments an abang ke itum delete lap, kalite block lap un. Apotsi ilitum thek pulo tangte arju selet duk charjun-edet pulo tangte last option lo ilitum amonit aphan masi block thir. Lapen comments masi block thir. Lapen ke ilitum lahai filter lap, kalite filter lap sitame ilitum un. Lapusi ilitum halabangso angdeng abangsi deng nangji. Kali pulo tangte nangli anuttin aphansi kachebong dunji pulo tangte lake ilitum jodun-elo. Labangso kachebong ke mo bang kep pen bang pharo, bang pharo pen bang suri nanglepo. Lahenlo don atum. Lasi ilitum social media sitame itum ke-en chere nangji pu abang ke lahenlo. Ilitum influencer jongsi manji pulo tangte ini ning kacheber ajakong do nangji. Ining abang cheber thip un nangji. Je mane aphan keli ta ekdom su-ui alamsi nangpuji ho, phuk laklak det laklak det memeji. Sitame ilitum halahai aning abang cheber thip unlo pulo tangte anlo abangte social media influencer itum man unpo. Ilitum ining keding abang ke do nangji lahenlo. La-an henlo don atum, neli ahin pen kipudamji pu abang ke amutpi alam abang ke lahenlo, piloma pulo tangte nangli jongsi social media influencer jongsi manji public domain along dampo pulo tangte, rat athengno nangli kopima kethek ason chepaklangpo pulo tangte, nangli hala bang nangkiputot aphan sitame kachesik nai abang do nangpo kaike sitame. Lapen ke isi pen abang ke lahenlo, ilitum Facebook user atum sitame, Facebook along lo pulo tangte non ke dak ke itum a-age criteria masi ave. Apotsi dak ke ningkan 10 aso ta enji, 11, 14, 15, lapen ke 20, 30, 40, 50, 70 an atum sitame enji. Lasi hala dak ilitum kechere nangji abang ke lahenlo. Arta kedo atum sitame do pusi ilitum aman pengpi nangji. Arta kavedet atum aphan sitame itum tovar keme si paklangpon nangji. Hadak itum kalili kalanglang kangli jumeme jununo ketok. Lalo pulo tangte lake itum aphi ave atum sitame lasi nangcharlidunpo, theklongpo. O Facebook along ke itum Facebook enlo pulo tangte kachington aphan bon pusi ilitum abang mathapo lalo. Si morning kaprek le ilitum do-an sitame chethanpon lonang, pini abang ke neli thik pen lapu-an si nangtum pen chethanpon chotpo. Lasi ning thelo kevangjilang arni ke nangli hem aphu leso kerahi leng bochok sitame social media along pen ritarlip lelo pusi. Kardom.